This is a day in the life of Surgeon Tae. Every morning he has a different schedule, but today he's waking up at 9 a.m. to get ready for an operation at 11 a.m. Tae lives in the suburbs of an area called Bang Na, and the commute to his hospital he'll be working at today will be quite long. Depending on traffic, it could take up to 40 minutes. Okay, let's go to work. Oops. While he takes his 40-minute morning commute today, let's ask him a few questions. I work at 2 clinics and 1 hospital. I come here when I have my private case. The 2 clinics that I work are in Bangkok. Go to those clinics on Wednesday, Thursday, and Friday. Alright, looks like we finally arrived at the hospital. So the first thing Tae has to do before going to the procedure is to brief his patient, and he has to make sure that she knows the risks involved for the procedure. ครับวันนี้พร้อมแล้วผ่าตัดเนาะโอเคคอนเฟิร์มไซส์กันเป็นที่ขนาดเท่าไหร่จำได้ไหมเพราะว่าหน้าอก2ข้างมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับข้างหนึ่งก็ใส่ไซส์หนึ่งอีกข้างหนึ่งที่ใหญ่กว่าก็จะใส่ไซส์ที่เล็กกว่าเนาะโอเคตอนนี้งดข้าวงดน้ำมาเรียบร้อยเนาะครบ6 ชั่วโมงนะครับเจาะเลือดตรวจร่างกายเช้านี้เรียบร้อยอนุญาตวาดรูปหน้าอกนิดนึงนะครับวาดเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวขึ้นห้องผ่าตัดได้เลยอนุญาตช่วยน้องเขานิดนึงจ้ะนี่ก็ได้นะจ๊ะอันนี้คือข้างที่เนื้อเยอะกว่าใช่ครับเล็กๆมีเลเซอร์ไหมคะหมอว่ารอยมันจะน้อยมากข้างที่เนื้อเยอะกว่านะครับเราจะใส่275นะครับส่วนข้างที่เนื้อน้อยเป็น295โอเคมีอะไรกังวลมีอะไรสักถามไม่มีนะมีแค่แบบว่าหลักดูแลตัวเองแบบว่าห้ามกินอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวดูในวิดีโอที่หมอส่งให้แล้วนี่เนาะมีคลิปแล้วเพราะมันจะมีรายละเอียดเยอะเนาะก็อย่ามีทานยาฆ่าเชื้อ1 สัปดาห์นะครับแล้วก็ยาแก้ปวดจะมีตัวปกติเป็นพาราเซตามอลเป็นไทลีนอลเนี่ยส่วนซัพพอร์ตบาร์ก็ประมาณ 2-3 วันแล้วก็วัดไซส์หน้าอกตัวเองแล้วก็สั่งซื้อมาเนาะทำใจสบายๆไม่ต้องจริงๆพอเริ่มดมยาปุ๊บขั้นตอนทุกอย่างเสร็จ40 นาทีแล้วก็ไซส์ที่หนูเลือกมันไม่ได้ใหญ่มากมันไม่ได้ตึงไม่ปวดแน่นอนอาจจะแน่นๆเฉยๆโมติว่ารุ่นมีชิปจะนิ่มใช่ไหมคะนิ่มแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็มีตัวเขาเรียกมีคิวอินไซด์ที่เราสามารถสแกนได้ว่าเป็นตัวนี้จริงๆโอเคเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ So while Tae's changing, let's take a little tour of the operating room and the rooms right outside of it. As you can see, there are various machines and sterilizing stations. Everything is neatly organized and there's a huge emphasis on sterilization of equipment. Wow, that was fast!
So this is the surgical area. We have to change our clothes. Okay. สวัสดีครับห้องนี้ใช่ไหมครับสวัสดีครับกำลังรับเวรขึ้นมา So this is the operation room. As you can see, there is an operation table. Many things with the green towel cover. It's sterile, so something that we need to be careful not to touch it. So Tay, what procedures do you specialize in? Yeah, I mainly do now is like breast surgery, liposuction for the whole body, and butt augmentation. Like I'm more expert around this area below. So what is the most challenging part of doing plastic surgery? When you do liposuction, when you put the silicone inside the body, it's not like this. You have to use a lot of retraction, and you have to try to put the silicone in. That's why you need to exercise. I try to keep my body. How long does it usually take for a procedure? This one, right? Today is a breast augmentation, and normally, I'm very fast. 40 minutes. 40 minutes, yeah. Can you walk us through some of the preparations for the surgery? Yeah, she will come in, and then the anesthesiologist will ask her some question about her health. She's gonna have a tube put down her throat, and the tube will deliver sleeping gas. She's not going to feel anything. I asked some of my patients before. They said they just feel like they went to a short nap. They have some dream, and then they wake up. They have a new body already. What are some of the most challenging things about dealing with the needs of your patients? You have to explain to them about the possibility, how the result will come out, and their expectation. Because everything has to be reasonable as well. Like if someone doesn't have nose at all but want to have like very pointy nose like Caucasian, that is almost impossible. So you have to be honest to them. มาแล้วโอเคนั่งเลยครับมีกกนไหมมีนะโอเคไม่เป็นไรสไลด์ตัวขึ้นมาแล้วศีรษะอยู่ตรงนี้เลยครับเครียดไหมพอตื่นเต้นละคนไข้พอเริ่มขึ้นเตียงผ่าตัดก็จะตื่นเต้น Minutes prior from the operation, it dawned to me that it was very clear that everyone had their assigned role. The medical assistants were turning on the monitoring machines and prepping the patient, while the nurses were preparing the anesthesia. It was clear everyone knew exactly what they were doing, even without speaking. Alright, looks like Tay is also getting ready for his part. Almost every day. From the color-designated green towels laid out across the room to indicate sterilized equipment, and the medical assistants helping the surgeons put on their gear, it's clear sanitation is number one when it comes to the operating room. มีดมาครับกดไว้ก่อนพี่จี้55เลยครับกลัวเบิร์นเปลี่ยนจี้ดีกว่าเอาเปิด295มาก่อนจะใส่ข้างขวานี่295 1ข้าง295อีกข้างนึงเอา275สวอปมานะใส่ตอนไหนก็ได้โอเคตัดไหมจะได้สบายซักชั่นถอดหัวมานะโอเคดึงมุมนะครับโอเคพอได้ตึงเนี่ยโอเคถ่ายรูปหลังทำครับ So Tay, what are you doing now? It's called the operation note, and I have to put all the details of the implant, what kind of implant, what size, which side we put in on this patient, and then I write down the home medication order that the patient is going to take for the next week and come back for the stitch on week after. เป็นไงบ้างครับปวดมากไหมเก่งมาก Let's go talk to the family. เรียบร้อยดีนะครับตามที่คาดการไว้เพราะว่าหน้าอกน้อง2ข้างไม่เท่ากัน
ครับข้างหนึ่งก็ใส่เล็กข้างหนึ่งใส่ใหญ่แต่ก็ยังเห็นความต่างอยู่หน่อยนึงหมอว่าถ้าเดินทางแบบกลับบ้านหรือว่าในกรุงเทพอะไรเงี้ยถ้าไปต่างจังหวัดรอสักประมาณ2 อาทิตย์ลงน้ำอะไรเงี้ยอย่าพึ่งลงน้ำได้ประมาณเดือนหนึ่งอยู่ในห้อง recovery ครับห้องพักฟื้นตื่นดีหมอคุยละโอเคเรื่องหมดเลยบอกว่าไม่เป็นไรเขาบอกว่าก็รู้สึกแบบคอแห้งนิดนึงอะไรง่วงๆอยู่เดี๋ยวตื่นดีเดี๋ยวเขาลงมาไม่งั้นเดี๋ยวฤทธิ์ยาสลบมันยังอยู่เดี๋ยวรีบกลับเดี๋ยวเป็นลมเป็นอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวก็ดูแล้วก็ตื่นดีได้ครับสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ It's gonna be like 30 minutes drive, depends on traffic. Wow. Okay. After arriving back at his house, the first thing Tay does is change. After changing into a fresh set of clothes, it's time to play Win. Speakerphone inside. I mean, I'm turn this on. รอกันสิครับ One, two, Oh. 1, 2, 3. Yeah. Been a while since you've done a workout. This has been a day in the life of a surgeon.